Merci, Här President. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, den 19. Februar hate mer hei an der Chamber zwee Gesetzer gestëmmt iwwert d'Palliativmedezin eestëmmeg an iwwert d'Euthanasie mat enger Majoritéit. De Statsrot huet déi zwee Gesetzer net vum zweete Vote constitutionnel entbonnen an duerfir hat ech de 27. Mee op dëser Plaz gefrot, datt d'Chamber sollt d'Gesetz iwwert d'Palliativmedezin an zweeter Lecture stëmmen. Deemools ass vun de Leit, déi do dergéint gestëmmt hunn, dat war déi ganz grouss Majoritéit heibannen, argumentéiert ginn, datt déi zwee Gesetzer virun der Summervakanz iwwert déi legislativ Bühn wieren. Mir stelle elo fest, datt mer Oktober sinn, datt déi Gesetzer net gestëmmt sinn a mer si momental mat 4 Oppositions formelles am Avis vum Conseil d'État konfrontéiert, soudatt och elo nach kee ka gesinn, quitte datt déi Leit elo erëm soen, déi gesot hunn, et wier virun der Summervakanz gestëmmt, déi soen elo, et wier virun der Wanter-, virun der Chrëschtvakanz gestëmmt, mee kee weess wéini datt et gestëmmt gëtt. Dofir géife mir nach eng Kéier haut hei d'Demande stellen, fir d'Palliativgesetz dës Woch op den Ordre du jour ze huelen, fir da kënnen den zweete Vote constitutionnel hei virzehuelen, soudatt dat Gesetz kann a Kraaft trieden, wat jo heibanne vun deene 60 Deputéierten eestëmmeg gestëmmt ginn ass. Et gëtt also keng Ursaach, fir datt dat Gesetz net sollt a Kraaft trieden. Dat kënne mer roueg als Gesetz stëmmen, well all Mënsch am Land hätt dat gär. Et ass eestëmmeg heibanne gestëmmt ginn, fir datt dat Gesetz kann a Kraaft trieden. A wann dann mer iwwert d'Euthanasiegesetzgebung eng Kéier eng majoritär Eenegung heibanne fannen, kann een dat Gesetz ëmmer nostëmmen. Ech fannen et falsch vun eiser Säit, datt een do an déi Décisioun ëmmer d'Palliativ Medezin mat drunhänkt an datt doduerch dat Gesetz net gestëmmt gëtt. Duerfir eis Demande, fir datt dës Woch den zweete Vott iwwert d'Palliativgesetz op den Ordre du jour kënnt. Merci.